Sawma khat khawng tampipi khian Pasian in hong maisak ding sa mawk. Ngah lo ve. Pasian in deih lo hi cih thei kik in, sem teitei in. Tua ahih manin tuni-in ah i thulu hoih ka sa mahmah a, i gamah Pasian gam a piang hiam cih dotna lianpi i tuah laitak, i kim i kiangah kham theih guih theih in challenge nasiatak hong bawl hun laitak, piangthak taktak kua teng, tapidaw taktak kua teng cih hong kisittel laitak. I muhna khempeuh beng lei a suahna ei gam bek hi lo in, hua Singngat gam pek pana hong kipan suksuk hi a, Seitual thang hong paisuk hua, Dimzang Kawlzang holhsuk donga Zomite tenna khempeuh beng lei a kizom. Indiate zong peng lo, Kawlgamte zong peng lo. A vekua Khristian vive. Sawma khat bang a benga kikhiatna nangawn om ci zen ahi ve. Ahih leh i gamah Pasian gam a piang hiam, beng gam a piang hiam, ngaihsut ding hun ahi hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian gam a piangsak dingin Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Mite in leitung hauhna bek a zon laitakin, mite in ah khangual dem nading bek a zon laitak, sep theih khempeuh a sep hun laitakin, Jesu adingin a citak ding, Pasian gam a pian nadingin na a sem ding, Pasian gam a piangsak dingin. Halleluiah. Halleluiah. Mite uh a gamla pipite zong i vei ding hoih mah. A masa penin, Pasian aw, na gam kei sungah hong piang ta hen, tuni takin ci phot ding hi hang. Na sungah Pasian gam hong pian taktak leh Pasian in thu nei ding hi. I gam lo nga la kivai kihah, thuneihna kinei thei lo. I khua lo nga la mi khua va kihausa thei lo. Pasian gam hong piang hen cihteh, Pasian aw, kei pen nang zing vaihawmna sung hi ning. Hih gamah nang na deih bangbangin vaihawm in, suk in na cih leh suk ning, to in na cih leh to ning. Hih gamah, Langdo Khup gamah, Sia Piang gamah, nangmah Khrist Topa mangin, hausa semin, kumpi semin, nang thuneihna hi hen. Tua pen pianthakna taktak ahi ve. Halleluiah. Hauh theih nading khempeuh hih zelzul mawkin, sawma khat khawng tampipi khian Pasian in hong maisak ding sa mawk. Ngah lo ve. Pasian in deih lo hi cih thei kik in, sem teitei in, kisuang ih cianga, tukum crusade ko hong la nung, tukum pawi ko hong la nung, i biakinn ceiling khempeuh ko innkuan in hong sin ung khawng ci. Pasian nuam dek lo. Saul in mihing ganhing kumpi inn sung dong a veka that ding Topan thu pia hi. Order suah hi, a meng pia hi. Saul in kumpipa hong hingkaih, bawngte hong hingkaih, bang hangin a vekin that khin lo. Topa cih mang lo. A khial lam amah le amah kithei, khial teitei. A lungnuam nawn lo ahih ciangah hih kumpipa ka thah loh pen Pasian na kheh ngel ding ahih teh ci-in ah Pasian biak nadinga bawngteng a hing hang kai ngelngal in hamsak biakbuak. A hih ding khat hih lo. Topa deih lo khat hih. Kisuang lo ta, ka Pasian nuam het lo ding ahih teh cih thei. Biakna limtaka meihal biakna bawl ding ci-in ah bawngte khawng ham ngeingai a hong kai. Pasian nuam dek lo. Pasian nuam dek lo. Pasian deih lo, Pasian awi lohna khat semin kisuang pianin Pasian maivilna ngah i sum khawng tampipi pia, i neihsa khawng tampipi pia cihte Pasian i deih dek lo. Saul, nang hong kinolh ci lel ahi ve. Gampalakam David za kipia ahi ve. Judah siakah zong Jesu zuak kha mawk, kinaksik lua, kisuang lua. Kum 3 val Jesu nungzui hi mawk ahih ciangah kinaksuan lua. A sum teng biakinn ah va ap. Pasian nasepna bekin kizang hen. Hih zah a ka khialh lawmlawm a lompi a a sum va ap. Siampite in na deih lo. Mi thahna sum pen Pasian sum tawh koihkhop ding kilawm kei. Nang la kik in. Judah in la la kik ngam lo, biakinn sungah theh. Biakinn a om dia kideih lo a cia nawhtaka kilakhian khualsi gamsite vui nang a han leina ni ei cia tua kizang. Pasian deih loh sum tampi tak na neih leh na tate luangphum nading han leina kizang ding. Kiman lo. Kiman lo hi. Tua ahih manin na gam hong piang hen i cih leh Pasian gam a pian theih nangin Pasian deih loh singkung lopa, vanzat hoih lo khempeuh, ngaihsut hoih lo khempeuh hih sung pana hahkhiat phot kul, lakkhiat phot kul. Sum khawng a thupi luat ngaihsun kei un. Sum khawng tawh Pasian biak sawm lo ding. Saul in mawhna khat bawl kha khin, kisungsia lua. Pasian biak kul ei, gan lompi hong kai hang, Pasian in tua biakna sang lo hi. A kumpi zan nolh hi. Judah Iskariot kisik lua. Biakinn sungah a sum khempeuh a va ap hang kideih lo hi. Han leina in kizang hi. Beng lei khawng pana na ngahte uh, number 4 zuaka na ngahte uh, zu zuaka na ngah, mi sih nading khat peuhpeuh na sem a, mi ta mi naute khansih nading nasepna tawh na ngah sumte pen biakinn ah paipih lo ding, sawma khat khia lo ding. Man lo a man lo tavang lang no innkuan in a vekpi-a ne lel ding. Biakinn khawngah va lah dih lo. Na khangtawn uh a, na nambup uh a Pasian in hong nolh thei hi. Saul tua mawhna hangin Pasian in a nolh vanglakte a tate nangawnin nolh mang. David tungah gam khempeuh kipia hi. Tua na lamtai innte hun khatte mi khat a ding hi thei, na behte zong ahi lo khatin, sum nei khatin lei a, a ten lel hun a tung thei hi. Neih a thupi hi lo in ah, a kip a thupi ahi. Nidang a ko tai inn nei in ah, mawtaw tampi nei in ah, tun bel inn sapa ka om uh hang cih pen lem nawn lo ahi. Nidang a ko zawng lo mahmah in ah, Pasian mah ka cih tinten manin ka biakpan tua tan a hong koih hi, tua pen lemzaw ahi ve. Lemzaw ahi ve. Hau mahmah ngei in tun bel nong i ci simmawh hang a ka hauh lai uh pen thei leu te cih mawk pen kingah nawn lo. Na gam hong piang hen. Pasian gam na sungah na piangsak nuam hiam? Nang a dia Calvary singlamteh tungah hong sipa mi khempeuh in taisan hi. Mi khempeuh in a taisat hun laitakin Jesu adingin na gam hong piang hen a ci ding mi kisam hi.